Sag einmal, was machst denn du da? Muss das so eine Hektik verbreiten? Ich möcht halt ganz gern in Ruh mei Zeitung lesen. Was heißt da Hektik verbreiten? Schau eam net an. Zammeraume tu ich. Ja, irgendjemand in dem Haushalt muss ja mache. Ja, aber doch net so wuselt. Oder kommt jemand auf Besuch? Auf Besuch net, aber die Putzfrau kommt um 10. Jetzt Moment einmal. Du raumst zamm, weil die Putzfrau kommt? Hab ich das jetzt grad richtig verstanden? Das hast absolut richtig verstanden. Aber verstehn tu ich selber noch net. Das ist doch ganz einfach. Ich raum zamm, damit sie putzen kann. Hä, ich hab mir gedacht, das gehört zamm. Ah, apropos zammkehren. Vor der Haustür han en Haufe Blattl, die gehören zammkehrt. Ja, weißt was? Das kannst du jetzt gleich noch mache. Aber gschwind. So weit kommt's noch, dass ich für die Putzfrau zammkehr. Ja, ja. So, grüß Gott beinand. Grüß Gott. Sie, das Laub da draußen is für nicht gscheit zammkehrt, gell? Da können S' gleich nochmal nacharbeiten. Wenigstens is jetzt da herin schon zammgeraumt. Können wir gleich loslegen, gell? Eimer. Eimer, jawohl. Wasser 40 Grad, ein Spritzer Orangenreiniger. Genau so. Ja, was is jetzt da los? Laub. Ja, zack, zack. Ja, ja, ich geh ja schon. Sag einmal, wo hast denn die her? Arbeitsvermittlung. Du, die hat ganz gute Referenzen. Die war in einem italienischen Haushalt. 25 Jahre als Domina. Ja, das heißt da dort so ungefähr wie Haushälterin. Ich glaub eher Hausherrin. Und wenn Sie vom Laubzammkehren reikommen, gell, dann ziehen S' die Schuhe aus. Net, dass mir den ganzen Dreck wieder einertragen. Jawohl, jawohl. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.